Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Ila hadratil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Muhammad Saman Al-Madani, Syekh Muhammad Al-Karim Saman Al-Madani, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, wa ila Syekh Kasyful Anwar Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Syarwani Abdul Bangian, wa ila Syekh Muhammad Saman, wa ila Syekh Saman Jalil, wa ila Syekh Muhammad Zaini Ghani bin Abdul Ghani, wa usulun Allah ya'li darajatin fil jannah, yanfa'una bi asrarihim alaina wa ala auladina wa ahbabina min barakatihim wa asrarihim fid din wa dunya wal akhirah. Bi niyatil qabul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala aidan, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, man shama Ramadan wa qama imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Muttafaqun alaih. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, yang sama-sama ulun muliakan kepada para alim ulama, guru-guru agama, khususnya Malim Berkat, mudahan beliau dipanjangkan umur, kabul hajat sidin. Dan berataan yang sabarataan adik-adik, kawan-kawan, hadirin, para ibu-ibu, jemaah sekalian yang dirahmati Allah. Pertama-tama ulun meminta ampun dan maaf apabila ada nanti kesalahan ataupun kekhilafan di dalam pembawaan atau pembacaan sedikit ini. Dan alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kepada Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan kita, memberi inayah, taufik dan hidayah, sehingga kita dapat berkumpul, bertatap muka, bersilaturahmi, sembahyang subuh berjamaah, surah sajadah. Alhamdulillah. Nya bila pagi Jumat tu bila kada subuh, kada sujud sajadah, nang kaya kada, nang kaya wajib banar malam lih. Padahal sunnah haja pang malam. Nah. Tapi ramai sekali. Untung, untung malam ai kada pajah lampu. Jaka pajah lampu, bebulik kita mulai kuliah pulang. Soalnya banyala misalnya pulang, bebulik pulang, alif lam mim pulang kita. Saya pulang. Nah, pian mandangarakan aja nih lah. Pian mandangarakan aja nih. Oh, Pak, Pak. Nggih, mandangarakan aja pian. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Adapun salawat dan salam tak lupa kita curahkan kepada baginda kita Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, kembali kita memuji kepada Allah. Hari ini 27 daripada bulan Ramadan. Nah, dikatakan bahwasanya, nang ulama mengatakan bahwasanya Lailatul Qadar itu pada ketika ganjil pada malam Jumat. Malam Jumat nang ganjil. Nah, situ malam tadi mungkin. Mungkin malam-malam sebelumnya bisa jua kita kada tahu. Dan ada jua nang menyambat ulama bahwasanya apabila bulan awalnya di hari Ahad, maka 27 napa ngarannya Lailatul Qadarnya. Tapi mungkin jua kada 29, mau ja jua. Tanda urang tu dapat Lailatul Qadar ada tiga. Ada tiga. Yang pertama, urang itu baibadah. Imbah baibadah ada nang kaya kilat. Sakalian, cus, misalnya kaya kilat. Asal baibadah. Bila main drum tahu am tu. Mau ja jua kuyang tu. Ketawa ini. Nah, sebenarnya jua malam. Bapakku datang. Nah, imbah tu nang kedua, asal baibadah tadi, nang kaya kilat sabuting. Nang kedua, jar ulama, bisa jua kita ketika baibadah, membaca Quran atau sembahyang atau tafakur atau bazikir, murinjing bulu awak malam itu. Bamurinjing, manangis pulang. Nah, ini nangis bujuran. Nangis tatawa pulang. Nah, manangisnya ini bujur manangis. Kada manangis gara-gara misalnya tahutang banyak, kada. Nangis bujur. Nah, murinjing bulu awak. Hanyar manangis. Itu kedua tandanya. Dan nang ketiga, bisa jua ada ketika baibadah ada bau harum. Kadada kita maanu dupa, kadada bau minyak harum, langsung bau harum lalu. Nah, ngintu urang itu dapat Lailatul Qadar. Kada mesti misalnya malihat bulan balah. Misalnya burit kawan misalnya taka muha, kada. Langit balah. Langit balah. Iya. Bisa ini soalnya. Nah, atau misalnya hatam, misalnya kada mesti kaya itu. Nah, apabila kada malihat pang jar, kita baibadah ketika itu. Ketika itu kita sembahyang Isya berjamaah, sakalinya taguring, subuh pulang berjamaah, maka dapat jua itu pahala nang Lailatul Qadar, nang 80 apa, 1000 bulan itu. Nah, tapi nang ulama, bubuhan urang nang khusus para wali-wali itu, mereka samalaman urang baibadah. Nah, paling kurang kata ulama, Isya berjamaah dan subuh berjamaah. Karena siapa sembahyang Isya berjamaah dan subuh berjamaah itu nang kaya pahalanya nang kaya urang samalaman, apa namanya nih, sembahyang baibadah. Nah, mudahan kita diampuni oleh Allah Ta'ala dosa-dosa kita dengan berkat nih nang parak-parak nang akhir nih nah. Dan karena umur ini kita makin bakurang. Amun marasa di hati asa baanum pang tarus. Tapi sabujurnya bakurang. Ini malam pian berapa kemarin umur? 40. Bila 60 berarti 20 lagi. Ini berarti itu lah. Nah, 60 berarti itu hahayaan itu deh. Nah, bujur tadi bejaan. Karena apa-apa nang kita anuakan sebenarnya ditinggalakan. Kita tinggalakan berataan. Ya Allah, apa dunia ini leh? Misalnya yang kita tinggalakan berataan, harta kita tinggalakan, anak ditinggalakan, bini makinnya kada aku umpatnya. Berapa aku umpat? Nah, harta berlipat-lipat ya umpat. Kata-katanya aja nang sehidup semati aja dustinya gitu. Makinnya bepantun. Anu aja, apa yang namanya? Nang, oh sayangku aja. Dia lah demi langit dan bumi aja. Aku bersumpah di bawah pohon kaladi aja. Muha. Aku akan mencintaimu sehidup semati aja. Pret gitu. Napa jadi pret ha? Coba buhan pian mati, bibinian meninggal misalnya, mati badulu pada buhan kami. Kami kawin pulang, ya Allah, malam leh. Ya, ya, malam leh. Malam lah, ya kan? Nah, ih, baju pian tuh nah sadang misalnya digini anu, beriakan. Nah, tapi mudahan aja kita dulu lagi ku aja. Mudahan panjang umur tuh kan. Nah, ini panjang umur, alhamdulillah. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Menuntut ilmu, alhamdulillah. Nih, 2 hari ini mungkin leh. Hari ini hari Sabtu. Dah, hari Ahad. Hari Ahad ya. Kita nih hari Jumat, paling-paling. Sabtu salah, Ahad salah pulang. Hari ini hari Jumat, isuk hari Sabtu, lawan hari Ahad lagi 2 hari lagi. Bila hari raya, hari Senin, Kada apa-apa, bila kada raya berarti tanggal Selasa berarti. Nah, dua kali ha lagi kita umpat nang kaya ini nah. Nah, nang banyaknya nang kaya ini mungkin. Ya, kemudian, nah, mudahan kita diberi istiqomah dalam ibadah deh. Nah, dan kemudian kita menuntut ilmu, banyak fadilah urang nang menuntut ilmu. Di antaranya adalah, jar Nabi kita, rancak kita sudah mendengar di dalam kitab Fawaid Mukhtarah, "Man hadar majlis min majalisil khair fi Ramadan, kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin." Siapa nang hadir di majlis ilmu, majlis kebaikan. Berarti kada pastilah urang tu majlis ilmu, kada pasti. Majlis babuka, kebaikan jua itu. Urang karuhan tu kebaikan jua itu. Nah, siapa tulaknya itu tiap langkahnya 1 tahun beribadah. 2 harian lagi paling habis nang itu. Nah, jadi nuntut ilmu. Di antara keistimewaan lagi urang nuntut ilmu, urang nuntut ilmu belum ja tulak, hanyar handak ha diampuni dosanya dah. Jar Nabi kita, "Man intaqala," siapa nang berpindah, "liyata'allama," untuk nuntut ilmu, "liyata'allama ilman," untuk nuntut ilmu, "ghufira lahu qabla an yakhtuwa," diampuni baginya sebelum inya melangkah. Nah, kemudian jar Nabi kita lagi pulang, "Wahai Abu Dzar, ikam inna la an taghduwa, ikam berpagi-pagi, fata'allama ayatan, ikam belajar satu ayat min kitabillah, daripada kitab Allah, khairun laka min an tusalliya mi'ata rak'atin, lebih baik bagi engkau sembahyang 100 rakaat." Kita jarang 100 rakaat. Amun nang suah sini, pian suah malam. Suah ini beli 5 hari malam, baik. Tarawih lima kali. Nah, ya kalau 5 hari, kali lima 20, 100 aja jua. Kita jarang. 50 kan kita jarang. Tapi mun suah 60. Adakan aja pang. Kada ria aja. Urang tu kaya urang mangkadaakan. Kami apa nih? Urang anu, urang sembahyang, urang apa nih, urang lain lah. Anu tuh, mangajakan urang mati. Urangnya baenam, 5 juz saurang, sadikit. Nah, sakalinya jam 12 sampai dah. Alhamdulillah. Ulun pikir, ulun bulikan kami ni kada apa. Biasanya kami ampatan aja bulik. Sakalinya imbah makanan, minum kopi, baisi parut. Bila baisi parut tu ampih handak kawin, bapikir handak guring aja lagi. Nah, jadi imbah tu akhirnya, nah, imbah ngintu ni ai, jar urang, "Ustaz," jar urang, "kawa lah," jar urang, "sambahyangakan mangkada?" Purun ulun kada, jar ulun. Purun. Ih ai, berapa hari, jar ulun. Urangnya jar garing 20 hari pang jar. Urangnya baempat, urangnya baenam, minta kadaakan, bila enam berarti 4 hari, pas 24 labihan 4 hari. Ih ai. Nah, jar ulun, ada cucu urang tuha sakulah pesantren jua, ikam haja jadi imam, ya Abdul, jar ulun jua. Dah, ulun jadi imam. Untung jua pian bajamaah pulang malam ai. Maka kada, untung kada nang babacaan nang nyaring kaini. Gamat kada baayatan, langsung nah maka jam 2-an sampai jam 4-an. Nah, ulun aja tapikir, nih kawan murid di higa Hafiz. Tahu tuh kanakan Hafiz. Jar Hafiz di higa, ha aja. Kalapahan. Ulun yang di belakangnya tadi. Jar ulun amun kaini lapahnya bisa setengah juta saikung urang. Iya, tapikir ulun jua. Lapah banar. Maka parut baisi handak bakantut. Macam-macam ai. Sakalinya hadangi hulu jar imbah. Lihat ulun, nyata ulun hadangi, gapang bulik. Hadangi. Ah, hadangi kaluar ai anu kertas putih. Nah, besalaman, alhamdulillah, amun ulun takandal. Kandalnya apa? Bagi lawan kah murid baempat, batiga nih, nyawa cucu urang badua pang, atau ulun kasaurangan. Sakalinya alhamdulillah murid ulun ada jua, bari urang amplop jua. Nah, alhamdulillah jar ulun. Berarti ulunnya tatakandal hulu. Sampai di kabun, kabun lanang jalan dua tu lah. Nah, nya kami tu jadi tulakan asa katuju jua tulakan di kota pang. Nah, dia tahu di kota kaya apa. Sakalinya ulun tanui Hafiz di belakang, "Fiz," jar ulun, "buka pang," jar ulun. Ulun kita buka ulun. "Buka pang," jar ulun. Bukanya di belakang. Dua mualim aja. Dua napa, jar ulun? 50-an dua aja. Mah, jar ulun. Iya lah, apa bener dua 60. Nah, 4 hari itu, nah, sehari 17 kali 4. 68, dua rakaat lagi 70. Ya Allah, dua rakaat lagi 70. Nah, jadi berarti biasanya kami mengaji itu aja 7 juz rajin bisa 150. Mengaji maju sembahyang pulang anam puluh rakaat. Nah, berarti kita malimai sembahyang bertiga, ha. Jadi nyambat di belakang leh julung jua. Manyambat pulang inya, ampun pian mulim aja, banyak aja. Napa julung? Kandel aja. Adin dah ulun membuka sakit hati inya kena bila ulun buka. Sampai ke kamar belum jahnya sampai. Soalnya beberapa buting. Nah, anu nih urang menelpon. Anu kira tasbih tertinggal, nelpon naik, ulun angkat aja, napa julun? Salah amplop malim aja mah. Tapaling amplop aja yang kurang urang maambil ulang. Ambil, ambil julun gitu. Ayo ambil urang. Hakun aja. Jadi sebelum urang maambil, ulun buka aib dulu. Soalnya lebihnya dari 500. Jadi melihat diri juga. Nah, rezeki seorang gantiakannya lebih sedikit. Ha, itu ngarannya bagus saya nang kaya itu memberi tega adatnya ada tahu di urang. Adat, nah, iyanya adat berapa urang, berapa urang leh. Ikam biasanya mangaji berapa diberi sampai supaya kada kasal, si nang tukang kaji kada kasal, nang memberi sanang jua. Nah, ini kada kabul-kabul nyata ai kada banyak beri. Itu bagaya aja lah, lagi bujuran kisahnya, pengalaman gitu. Kada ulun anu pengasuh. Julun bahai kaya ini kisahnya julun kan kitanya julun kasihan buhan kakanakan julun. Jadi kan kita sanai belajar ikhlas ai kita sanai jar. Julun di hati ulun jaka ulun tahu kada 100.000 kada juta tulak. Nah, begitu beda ya aja. Nah, takdir aja itu. Nah, jadi urang nang sembahyang 100 rakaat, urang nang menuntut ilmu lebih baik daripada sembahyang nang 100 rakaat tadi. Kemudian kata Isa alaihissalam pulang, "Man ta'allama," siapa belajar, "wa alim, wa amila," dan mengamalkan, "wa allama," dan mengajar, "fadzalika yud'a aziman fi malakutis sama," maka inya itu dipanggil di kerajaan langit sebagai orang nang besar. Belajar, mengamalkan, dan maajar. Maajar itu kan belum tentu kita pesantren, kada. Anak kita lajari, cucu dilajari. Hah? Makanya dikatakan kata Sayyidina Isa bahwasanya ketika Sayyidina Isa bajajalan, imbah bajalan sakali melewati sebuah kubur yang mana diajab di kubur itu. Lalu imbah beberapa bulan, beberapa tahun, sakalinya Nabi Isa ini bulik pulang dari kubur itu melewati kubur itu, lalu jar Sayyidina Isa melihat bahwasanya di kubur itu menjadi kebun daripada kebun surga. Itu kebun surga. Lalu Nabi Isa ini sembahyang, pian basembahyang, berdoa lawan Allah. Ya Allah, kenapa gerangan nah semalam di kubur ini adalah dapat siksa Engkau dan sekarang inya mendapatkan surga daripada surgamu, ya Allah. Lalu Nabi Isa berdoa, Allah mewahyukan kepada Nabi Isa, kata Allah, "Ya Isa, ketahuilah olehmu, wahai Isa, bahwasanya nih seorang nang diajab di dalam kubur ini adalah seorang pemuda nang inya katuju maksiat lawan aku, inya kada taat lawan aku, tetapi ketika inya meninggal, inya batinggalan bini nang sedang batianan. Dan setelah itu nang bini batianan baranak, imbah baranak ganal anaknya, dilajarinya membaca Bismillahirrahmanirrahim. Bisa kakanakan tadi membaca Bismillahirrahmanirrahim, kata Allah, "Wahai Isa, aku malu, aku malu mengajab seorang orang ayah yang ada di kubur, sedangkan anaknya di dunia membaca Bismillahirrahmanirrahim." Inilah fadilah daripada orang yang membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, aku nasib bujur, aku nasib bujur orang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Aku malu mengajab seorang abah di abahnya di dalam neraka, sedangkan anaknya di dalam dunia membaca Bismillahirrahmanirrahim. Oleh karena itu, lajari anak atau cucu kita membaca nang Fatihah dulu nang awal-awalnya. Bila masalah mapasihi itu, bisa maling berkat lagi malajari kena. Berarti kita dulu, ya Allah. Nah, jadi kita dulu malajari itu, membaca Fatihah. Nah, hafal ai lo Fatihah bibinian. Oh, bibinian. Ini bibinian ini bila kada dipandirnya, pandir saurang mau. Nah, kaya ini. Alhamdulillah lah, begaya ini. Nah. Dan lagi pulang, ilmu itu nang wajib dituntut adalah yang pertama, ilmu yang wajib dituntut, ilmu tauhid. Alhamdulillah, kita malam Kamis biasanya lo tauhid, fikih dan tasawuf. Tauhid Memang mengisahkan daripada Allah. Makanya makrifat itu terbagi dua. Ada makrifat urang umum, ada makrifat urang khusus. Urang umum ini wajib berarti bilanya, apa, bilanya balig dan berakal, wajib belajar makrifat urang umum ini. Apa makrifat urang umum? Ya belajar sifat 20. Wajib tuh sifat 20, wujud, qidam, baqa sampai habis tuh. Nah, makanya sampai qudrat, iradat yang ilmu apa, sifat ma'ani kah maknawiyah, kaya itu ma'ani, sifat ma'ani atau maknawi. Nah, jadi urang nang belajar itu wajib. Makanya biasanya kata guru, jangan cuma maartii di hati itu la ilaha illallah, tiada Tuhan kecuali Allah. Artii ka lain. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Artinya di hati tiada yang kuasa kecuali Allah. Nah, arti ketika kita rancak menyambat itu, ada guru kami di Mamanggih melajari, jar sidin jangan bahinak kecuali tiga kali jar sidin. Tiga kali atau lima, nah, jangan banyaki lah. Jadi sampai ke hati. Karena bila dikajuti urang, nah, oh, jar urang, ui, jar urang. Lalu di hati kita, Allah, ya. Nah, lalu aja itu. Kada tasambat butuh, ya kada. Nah, ini ada nang takajuti nang kaya itu rajin. Nah, ketika kena inya tu meninggal, lalu nyaman kan mengucap karena kada cakat menyambat dah. La ilaha illallah, tiada yang kuasa kecuali Allah. Nyatakan di hati, oh, nang kuasa kecuali, tiada ada nang kuasa kecuali Allah. Tidak nang berkehendak kecuali Allah. Bahkan tiada la fa'ila illallah, tidak ada yang memperbuat misalnya kecuali Allah. Sehingga bila kita tadangsar, ingat kita, oh, ini perbuatan Allah sekalinya. Nah, kita tacucuk paku misalnya, oh, ini perbuatan Allah ini. Kada mencari urangnya kada. Nah, bila urang kada belajar ilmu tauhid, pak tadangsar. Nih siapa nih yang anu-anu nih jar? Kulit pisang nih jar. Ini kakanakan lo ini jar. Ya kakanakan kadada kami mali ini, ini tadi pinanya aja bang pisang ya. Nah, misalnya aja bang. Nah, jadi tauhid wajib belajar. Yang kedua ilmu fikih. Ilmu fikih. Fikih. Belajar ilmu fikih, masalah berwudu, mandi wajib, dan sembahyang. Itu nah iyanya. Mun zakat tuh kadang sekali setahun, puasa sebulan setahun, setahun sebulan tuh. Bila nang kaya napa ngarannya ni bawudu lawan nang sembahyang itu tiap kalian. Nah, mandi wajib iya aja jua bagi nang babini. Nah, dan makanya sembahyang tuh kita contohakan sudah bahwasanya takbirnya aja lima buting caranya. Lima buting. Lawan nang di malam Kamisnya sudah dah. Takbir kita contohakan lagi sampai habis nah, mudahan kawa. Nah, takbir ada lima. Hah? Napa jar? Hoi. Hah? Alah. Ber-TV ya di belakang? Iya. Mau kada bungas lagi ya, nah. Ayo bungas. Ayo bungas, aleh. Jadi mengangkat takbir mulai bawah. Nah, mulai bawah. Bisa mulai bawah. Talihat, kami lazim jangan di tengah lah, salah. Maka subuh ini biasanya mau karas ampun gawi aja. Takabawi, ha. Jadi mengangkat takbir, kata ulama di dalam kitab Ihya Ulumuddin ada lima buting. Yang pertama, mulai bawah. Allahu Akbar. Barnya di sini, Allahnya mulai di sini. Allahu Akbar. Barnya di sini. Sabuting. Biasanya kita rancak kaya itu biasanya leh. Nah, jadi ja jua ada jua hadis nabinya nang kaya itu. Nang kedua, ke atas saja. Allahu Akbar. Barnya di sini. Allahnya sini. Allahu Akbar. Dua dah. Barnya di sini. Nang ketiga, mulai atas ke bawah. Mulai bawah ranai. Allahu Akbar. Barnya di sini. Jadi mulai atas ke bawah. Tiga dah. Ini ngarannya fikih praktis. Nah, fikih praktis tu nya bacapat. Nah, langsung. Kada bahapal-hapalan. Kalau suruh mahapal sikung-sikung lo kada hapal. Kada supan pulang ya nah. Nah, jar urang abahnya saya kada hapal ya kamu. Nah, supan pulang. Nah, kemudian nang kabarapa dah? Tiga dah, empat pulang. Nang keempat di atas aja nih ai. Jadi di bawah ranai langsung ke atas. Allahu Akbar. Nah, ke bawah ranai pulang. Ada jua hadis nabinya nang kaya itu. Bila nang kadada jar guru kami, bila kadada nang lima ini, dah tahu lagi empat mazhab siapa ini. Dan hadisnya kadada. Nang kelima mulai atas. Allah, sudah tuh leh. Mulai bawah. Allahu Akbar. Tapi bejuntai dulu. Hanyar nang kaya ini. Tapi ini kira-kira kada usah gin. Loko jurang siapa pulang ini? Mamanya Amat jurang dari mana lain pada urang pulang. Nah, aku jawabannya Udin, aku tahu ilmunya aja. Semua belajar. Nah, nang kita gin nang biasaan ngeracakan kita. Nah, kemudian mangka takbir, ininya sedikit, ha, jar guru kami di Jawa sedikit nang kaya ular sedikit. Nah, ini nih hadap kiblat napanya ngini. Nih nah, nih nah. Nang nih. Yang ini pang deh. Ujung jari ini nah. Hadap kiblat. Jangan terlalu rapat, jangan terlalu renggang kaya itu. Nah, kaya itu. Ada nang kaya itu, ada nang kaya ini. Nah, nang kaya ini hadapakan ke kiblat. Kita hadap kiblat lo, mustaqbilal kiblati, hadap kiblat. Ini akan hadap kiblat berataan. Nah, kemudian ini napa ngaran ini? Ibu jari mampasakan di napa ngaran ini? Napa ngaran ini, Bel? Nang mana nah? Nih, dalamakan talinga nih nah. Had nang kaya sini, sini. Di atas sini pasakan di sini. Tapi kita biasanya kada pas. Nang pas tuh Rasulullah aja. Nah, kaya apa caranya kita mengumpati nang guru deh? Jangan nang kaya ini, nang kaya ini jauh banar. Sini aja kada pas sini nah. Jadi ke atasakan. Anggaplah nang kaya itu nah. Nah, kaya itu. Jadi imbah nang kaya itu sudah dua tadi ja, jar guru kami di Jawa, dua buting. Tahu pang bila ada nang kaya ini. Ada kadang guru ulun nang kaya ini, tagal ulun kada batakun, lawan kada tahu kitabnya jua, kada belajarnya jua han. Jar sidin alif lam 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 haja, tagal ulun kada tahu jua. Jar ulun pian sujud kaya ini lah jua. Ada pang jar, nah jar ulun. Iya. Sakalinya pulang, nah, imbah itu maangkat tangan, dua ini di bawah. Ngini apa? Ibu jari lawan hantu ini nah di tangah ini nah. Nah, hantu long ini aja lah. Nunjuk hantu jar aja. Nunjuk kuyang jadi jua. Nah, kuyang tuh biasanya wani lawan laki urang tuh. Hati-hati dia. Lawan tamakan halilipan mau jadi penyiar terus. Hantunya. Nah, tadi gitu nah. Nah, kaya itu tadi. Nih, pertama nang jar guru kami di Jawa lebih afdal nang kaya ini. Dua nih. Kemudian boleh nang kaya ini, boleh nang kaya ini. Nah, tiga buting tuh. Maandak di atas pusat, di bawah dada. Nah, itu. Tangan kanan nih. Jangan di bawah pusat. Ini urang manui butul aja nah. Jangan, guys. Ada isi berarti gitu apa? Jangan sampai nang bibinian katuju aja padahal kisahnya. Kita tawa. Ih. Lo malam lah ya. Yang maling bener-bener. Dah. Dah, minta maaf bener maling main. Punya lawan jat maulid malim nih. Dari ini maulid malim. Gini kata deh. Nah, mana tangan. Kemudian ini nih batisnya hadapakan ke kiblat. Nah, kita ke kamera pulang nah. Kamera dulu nah. Nah, ini hadap nih batis kalau nah, batis semua nih. Hadapakan ke kiblat, pasakan gitu. Jangan tabirangkal nang kaya itu nah. Bujur, jar guru kami di dalam kitab Ulumuddin bila urang nang kaya ini tandanya kada beilmu fikih. Walaupun dia itu guru pesantren nang kaya ini sembahyang nah. Eh? Ini hadap ka Jepang sebuting. Sebuting ke mana? Alabiu. Nah. Nih, urang jangan labih pada sakilan, jangan kurang pada ampat jari. Nah, pas aja lah ini. Jangan jua mengangkat kaya itu. Taambil ampun abahnya Mansur ini. Nah, bujur. Nah, jadi bila misalnya kita tuh mikirakan lah, hadapakan ke kiblat batis nih. Jangan kaya itu. Belajarnya jar guru kami adat lawan ibadat lainakan. Bila adat kita itu bajalan, nah, kalau jalan aja. Lo kaya apa? Nih. Apa tadi? Benggang. Eh, benggang jar. Napa ngarannya tadi? Nah, bahalang aku bajalan lah. Nah, bajalan itu bajalan, nah, kaya aja, aja, aja bajalan. Tapi bila ibadat pasakan kaya itu. Jarang pang urang tuh sembahyang nang bajalan aja pas kaya itu jarang pang. Jadi adat kaya ini kita bajalan sembahyang kaya ini lainakan jar sidin. Nah, kemudian rukuknya, rukuknya tuh mulai takbir. Lakum dinukum waliyadin. Mulai atas, jar guru kami mulai atas. Allahu Akbar. Barnya di sini. Barnya di sini. Jadi Allahu Akbar. Tangannya nih jar guru nih hadapakan ke kiblat. Ibarat nang kaya itu leh. Ibarat ke kiblat, ke kiblat. Jangan kaya itu nah. Hadap kiblat pakai ini aja. Salah aja jua. Atau kaya ini nah. Ada atau kaya ini kada aja. Nah. Nah, itu. Kemudian nang apa? Sami Allahnya, Sami Allahu liman hamidah. Dahnya di sini pulang. Ini di dalam kitab Ihya Ulumuddin jua nih. Karena kitab Ulumuddin tuh bahwasanya Sidin tu Imam Ghazali tu ahli tasawuf lawan ahli fikih. Ahli tasawuf lawan ahli fikih. Imam Ghazali tu pian urangnya alim. Abah sidin kada alim ada. Tapi anaknya alim karena kuitan sidin cinta banar lawan urang alim. Gimana tadi? Nah, rukuk tadi. Sami'allahu liman hamidah. Dahnya di sini. Karena di sini. Kemudian sujudnya kayak biasa. Allah, nih, apa nih? Lintuhut badahulu, hanyar tangan, hanyar dahi, hanyar hidung. Jangan hidung badahulu. Bila hidung badahulu, maka hidung sudah mitik ke matik hidungnya. Hah? Lain mitik. Ha, itu. Nang mancung ka dalam tu nah. Makinnya ai kan ngalih. Nah, ini bagi urang nang puasa aja. Bila urang sudah lamak, kada kawa handak tajungkang banar ai. Nah aja, urang kaya itu lamak. Ayuha, bila kada kawa. Ini bagi nang kawa, bagi kakanakan, aanuman, bagi nang urang sudah nang tuha, nang anu, kada kawa. Bila tadahulu itu nyata tajungkang kaya nang itu pulang abut. Nah, kemudian, nah, sujudnya batis, kaya apa kita berdiri. Nah, kita berdiri gitu lo, ragangnya leh. Sujud berarti kaya itu tuh jua. Nah, jangan dikangkung. Tapi bila bibinian, bila lalakian itu bisa aja nang kaya ini. Tapi bila bibinian, sunah dikapit di sini nah. Karena bibinian katuju mangapit. Ini bisa bujur, ini dikapit gitu. Gitu, dikapit itu nah. Oh, amin. Gimana tadi? Nah, itu pasaran gitu. Jadi kada, tangannya kada model kayak kedinginan gitu, ada. Kayak apa kita sujud tadi nah. Nah, kayak kita mangkat takbir tadi. Nah, kayak itu. Kemudian bangkit, tangannya kayak biasa, jangan lebih, apa namanya nih, ini nah, urang nyebut lagi bari, bila liwat jar, tatak urang ini aja. Deh, deh, kayak itu tatak urang. Urangnya masuk surga, ditatak urang biasa dalam dia. Benar ada lading di situ. Nah, situ pasakan di sini, jangan jauh kurang, jangan lebih benar. Kemudian, nah, terakhir yaitu napa ngarannya nih? Salam. Salam jar guru kami kayak ini. Nih, napa ngarannya nih, yo? Nih, nih, di ujung di higa nih, nah. Nih, ibu jari nang batisnya basulang sari kayak itu lo, leh. Hadapakan ke kiblat jua. Nih, napanya ngarannya nih, yo? Ibu jari di pang deh. Nah, di sebelah kiri. Nah, ini nah. Nah, ini sunah jar guru hadapakan ke kiblat jua ini. Jadi supaya hadap kiblat berataan. Salamnya itu ada dua. Jar guru yang pertama, assalamualaikum. Kumnya di sini. Nah, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kumnya di sini. Nah, tapi di dalam kitab Fawaidul Ta'liqatus Syadidah di Pamangkih, nah, yang keduanya kayak ini. Assalamualaikum warahmatullah. Kumnya di sini. Assalamualaikum warahmatullah. Bebulik. Assalamualaikum warahmatullah. Di dalam kitab tuh kada ada assalamualaikum warahmatullah, baunggut dulu. Assalamualaikum warahmatullah. Kada ada baunggut. Nah, apalagi batungak mah aja. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum ya warahmatullah. Nah, di muka jua, apa ikam ja. Jadi kada ada. Jadi maksudnya tuh di tuma'ninah aja bagana. Bagana, assalamualaikum warahmatullah. Bagana, assalamualaikum warahmatullah. Nah, itu ngarannya fikih praktis, ya Allah. Arti praktis tuh, ya, habis lah, udah, udah. Masalah sembahyang wajib, sudah ada keperluan kita berikan ini kita nah. Jadi, nah, untuk ilmu fikih, tasawuf, ya, wajib kita belajar daripada ilmu tasawuf. Karena tasawuf ini adalah ilmu hati. Bila orang kada bertasawuf, bila orang kada bertasawuf, hatinya selalu sakit. Pasti sakit. Kenapa jadi sakit? Karena kada ingat, kada ingat dan kada tahu bahwasanya semua apa yang ditakdirkan Allah itu adalah kehendak Allah. Orang bila kada ilmu tasawuf belajar, nah, ujung-ujungnya sombong, dengki, ya lah. Nah, dan memang pang di kampung tuh biasanya ada nang pendengkian, ada nang pahirian, ada nang panyumbungan. Paagakan. Parangutan. Nah, parangutan. Jadi parangutan tuh ada ijunya. Nah, nukar, ya kita contohan dulu, nukar kulkas, nukar kendaraan, kada dibawa naik. Hadingi dulu ja. Tuh, abahnya Ijul handak lalu, hadingi dulu, hadingi dulu ja. Supaya inya tahu pada kita nukar Nmax ja. Ha. Mau makan urang lo. Nah, hadingi dulu, hadingi dulu ja. Nang bini jua, hadingi, hadingi, oh, bujur-bujur aja. Mamanya sana belum jua datang tadi ja. Kita hadingi dulu ja supaya inya lalu melihat kita. Paagakan. anu. Iya, semuanya ampun Allah, ya apa nang diagakakan. Ya lo. Kemudian nih galang banyak misalnya nukar iwak, mah gerinci gerinci, mah menyingking, kenapa menyingkai, menyingkai, nah, tangan aja, nah aja, mengeluarkan galang aja. Aku yang aja nukar anu, cing gitu cicitnya, aku nukar iwak semalam aja, benar-benar aja, ih, kenapa kan seperti. Nah, ujung-ujungnya kena nang kaya itu, bila iri itu kena di nang pikirakan nang diirinya tadi itu, pasti nang diirinya tuh dipalarnya tuh. Apa nang kepada itu dipalarnya, kada mau memberi kepada nang diirinya tadi, nang disumbungnya pamalar tuh. Kada baik jua nih, termasuk jua bakhil nih, termasuk jua di dalam ilmu tasawuf. Wajib belajar supaya kada bakhil, karena semua rezeki itu ampun Allah, ya kah? Dan kita disuruh agar supaya kada pamalar, karena bila orang pamalar itu dia mau jadi wali Allah. Dia mau jadi wali Allah. Handak aku jadi wali tapi pamalar, muha banar itu. Nah, dulu ada pian orang nih bos batu bara, pokoknya sugih banar. Nah, banyak ada bisi. Nah, pas orang di masjid hari Jumat, babagi cilingan ja. Cilingan handak lalu. Sidin lihati, cilingi sidin lo sakali. Imbah tu, di higa ni urangnya kai-kai kupiah hirang. Kada nyambat sidin ni ja lah. Nah, kupiah hirang nih. Di higanya kai-kai kupiah hirang. Kupiah ini bilang tajalak deh. Ada dipijit sadikit, itu tambahan ring kok. Nah, akhirnya imbah tu pian. Nah, imbah ngintu lalu cilingan. Handak lalu, itihi duit 100, urang pamalar nih, ada baiknya. Itihi kada jadi 100. Nah, kikih-kikih taulih 50, kada jadi pulang. Kikih-kikih taulih 20, alhamdulillah kada jadi. Soalnya kikih-kikih taulih 10, kada jadi. 5.000, nah, 5.000, kikih-kikih 5.000 dapat, kada jadi pulang. Ada nang tarakhir 2.000, kikih-kikih pas dapat 2.000. Nah, alhamdulillah. Kada pamalar banar jua nih, termasuk memberi ya, taga talalu jua kan. Orangnya sugih tadi, bilang bagus batu bara macam-macam tadi. Nah, ya kah, sakalinya nyumbang 2.000, santai lagi sidin. Manyirit sidin ka kai nang bakupiah hirang nang buruk tadi. Manyumbang sidin 200.000 pian. Wah, langsung urang sugih manakuni. Pian nih kai ikhlas lah? Jar kai ikhlas aja. Kada jadi duitku ja. Duit siapa lagi, ikam pang kikih-kikih tatu, taandak 200.000 tadi tagugur. Ku andakakan jar kai ka cilingan. Nah. Jadi am tu pamalar hayu situ. Nah. Jadi jangan pamalar, bila bibini pamalar kasihan laki. Laki pamalar makinnya kasihan bini. Subuh tarung, tarung, tarung tarus makanan. Ih, nukar hayam haja kada jadi, tatukar nang cakarnya sakalinya. Nah, pamalar banar. Pokoknya sudah kada bungas misalnya. Ya kah? Hidung mararak sabelah misalnya. Muha kaya ulin berendam misalnya. Pamalar panyarikan nah pulang lawan saurang. Ngintu insya Allah lalakian pun kita kada diajab dalam kubur ngintu. Diajab bini dari dunia deh. Ya, kada mau ngalih. Bila kuitannya pamalar, makinnya lawan tuan guru, kada mau menjadi anak ini jadi anak nang soleh dan solehah. Dulu ada urang ni lah anak baempat, hafal Quran barataan. Jadi batakun lawan guru Hamdan, guru Khalid, guru Khalid kah, guru Hamdan Khalid kah nang di nang mudahan Idham Khalid kah, guru Khalid kah nang di nang tai itu. Mbah tu ni ai ditakuni urang, Guru Saman Mulia gin sidin anu, Guru Saman Mulia paman Guru Sekumpul tuh. Bingung jua, ampat baisi anak, alhamdulillah hafal barataan Quran. Ditakuni kenapa ikam jadi kaya ini? Aku jar sidin disuruh tuan guru ngintu, tuan guru Khalid, bahwasanya mailangi guru, katuju mailangi guru, ilangi guru kada 40, 41 tuh. Bila diilangi, dibari hobi sabuting. Karena kira-kira saminggu atau 2 minggu ilangi pulang, guru siapa kah? Takuliling 40 urang mandoakan, urang kaya kada alim anak nih. Nah, kaya itu. Jadi kada pamalar berarti urang tuh. Nah, jadi anak soleh dan solehah jua berarti, mudahan anak kita soleh dan solehah deh. Karena termasuk daripada kebahagiaan dunia dan akhirat kita. Nah, termasuk daripada kebahagiaan dunia akhirat, kata guru, ada minas sa'adah arba'un. Daripada arba'un minas sa'adah. Empat daripada keberuntungan. Yang pertama, auladuhu, ayyakuna auladuhu abraran. Anaknya itu soleh dan solehah. Karena bila anak nang soleh dan solehah itu, pasti kenanya mendoakan kepada orang tuanya. Maaf, maaf, orang tuha, caranya orang anak tu soleh, ya disakulahkan, disuruhnya mangaji, dan lain-lain. Orang muslim itu kada anu tadua kali, kada jatuh tadua kali. Aku kada bisa baca Quran. Aku cuma bisa Yasin, turja'un, turja'un nang bisa. Yubsirun, yubsirun bisa. Anak jangan kaya itu lagi. Nah, bil alif lam mim, ulaika, ulaika. Tiga buting kacamata kada ja bisa. Kada melihat jelas kada bisa urangnya. Dan artinya anak jangan nang kaya itu. Karena kita berarti ini pasti meninggi, karena anak itu bila inya soleh dan soleh pasti mendoakan. Nah, itu termasuk daripada amal jariah kita. Amal jariah kita. Nah, karena berarti tadi kita sebutakan ini berarti ditinggalakan, motor ditinggalakan. Jadi, lah misalnya anak ampat, satiga nang soleh, saikung walim ai nang buntet, kira-kira nang dipikirakan nang buntet tadi tu kada bahagia nah toh. Saikung nang buntet jam 2 nya datang, lain bakatukan, lain pulang misalnya. Ini misalnya bila ka rumah tilir misalnya, manjinit tarus misalnya. Nya jinit tu sakaping 120. Nah, kada bisa nukar aja. Dia guru kaya itu. Ih, loh ini murah, ada limpok. Nah, limpok tu maling sandal. Saurang nang mancium, mau pada sandal limpok. Gimana tadi? Nah, jadi anak nang soleh dan soleh karena berarti pasti ditinggalakan. Rumah ditinggalakan. Apalagi misalnya tadi anak ampat, ya kah? Anak ampat, buntet kaampatnya. Makanya alhamdulillah banar gini. Kada mau bahagia, Bang. Makanya percuma misalnya rumah bertingkat, ya kah? Duit berlipat-lipat, bini memikat, bini ampat, apalagi sekalinya anaknya buntet misalnya kaampatnya, pasti dibertahan. Maka dijamin kada akan bahagia, pasti kada mau bahagia. Nah, sanunuh inya maharagu saurang dimamainya. Sanunuh maantar ka rumah sakit, bamamai. Sanunuh dimambari duit sambil marangut. Nah, naudzubillah, naudzubillah. Sabarataan ditinggalakan kecuali anak nang soleh nang mendoakan kena itu amal jariah. Apa bahasa kita, investasi kan apa kaya itu? Nah, peninggalan ya Allah leh. Selain daripada amal jariah lain, anak peninggalan jua, nah, peninggalan. Tapi doakan anak tu jua. Jangan tiap hari bungul, tiap bungul. Subuh nyambat anak bungul aja. Betul pulang beberapa jam lambat babaju, bungul. Betul pulang inya lambat mandi, bungul aja, ha. Allah bungul sehari 99 kali bungul. Itu ibaratnya pintar, ada bungul ada pintar lagi yang bisa bungul bujuran itu enak. Nah, ada baik ya, ada baik sabarataan tadi. Kecuali anak-anak nang soleh nang dibawa, nang dihadangi, betapa bahagianya nih seorang ayah, seorang abah, seorang nini, seorang mama. Ketika sidin meninggal, anak di higa nang mentalkinakan la ilaha illallah. Betapa bahagianya ketika abahnya, ketika terbujur kaku dingin sebelum meninggal, anaknya di higa membaca Yasin, membaca la ilaha illallah. Ketika inya kita dimasukkan ke kubur, inya mahadangi di kubur, bahkan mendoakan Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, untung banar itu kuitan. Nah, karena tadi sabarataan ditinggalakan, ditinggalkan, bini gin ditinggalakan. Tapi dulu ada pian, apa, urang nih baik banar lawan bini jua. Parampihan nah, urang nih pian bagus banar lawan bini, bini tuh sayang nih, bini tuh garing diuruti, nah, ka rumah sakit diatarakan. Nah, sakalinya dasar bujur urang tuh habis umur, habis umur meninggal jua ai. Ya. Bah meninggal tuh pian nang laki nih setiap hari jiarah, subuh jiarah, kamarian jiarah, subuh jiarah, kamarian jiarah, sampai 100 hari. Nah, tukang kambang aja pinandu. Nah, ini jar, ini pasti jiarah nang bini ini jar. Ditakuninya malim ai, pian tuh napa jadi jiarah tiap hari bagusnya? Nah, sayang banar kah pian lawan bini? Aku jar sidin, jadi aku jiarah kada sayang banar pang, sayang ai jua jar sidin. Aku ketika biniku handak meninggal, dia bawasiat. Jangan kawin dulu kecuali tumbuh rumput di atas kuburku. Makanya aku tiap hari jarang kusimbur supaya cepat tumbuh. Nah, sekalinya ada jua untingan, nah, kada baik jua nang itu leh. Mudah-mudahan kita dengan berkat kita perkumpulan di sini, sebagaimana Allah membahagiakan kita di dunia, sebagaimana Allah membahagiakan kita di langgar ini, mudah kita bahagia di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur di dalam taat, dimudahkan segala urusan kita, dikabulkan semua hajat kita, diberi kita rezeki yang luas, yang halal dan mudah, dan diberi zuriat yang soleh dan solehah, ditolong daripada musuh-musuh yang zalim, diselamatkan daripada bala bencana, diselamatkan di dunia dan akhirat, diberkahi di dunia dan akhirat. Mudahan kita menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua kita, mudahan anak-anak kita berbakti kepada kita, mudahan kita menjadi anak yang berbakti kedua orang tua kita. Mudah-mudahan jangan dikeluarkan air mata kedua orang tua kita dengan sebab daripada perlakuan kita yang tidak baik. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur di dalam taat, sehingga nanti bulan Ramadan yang akan datang kita mendapatkan, kita menemui bulan-bulan nang tahun nang akan datang, dan dipanjangkan umur sabarataan, sehat walafiat, diberkahi sabarataan, dan mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga tanpa dihisab. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وعافية في أجسادنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Balilaan barataan lah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.